mano hinwi complain rwdi. Daily. Twi kabo, twi paithang kani sai jaga kina ka tisa kala ya. Hingka hingka, nwng twi phai tang gar horoni phaiya, chwng nang ma mon. Abo norok oro lama tongkhe nwng kam bo bahai kheno je kam khai thangna. Mai ang lama kasu. Norok mo bo jaga o kasui tong, nongmo paran bung tamo? Chini para khe Notun Bari, Sonkhola Notun Bari. Nongni tamo tamo jwngjal tongmani kisa sai khna. Oro twi maya iko twi kalango gari bai nok twi nai nai di komo twi no nwng na man ma maya. Ma tukuya, ma mukuya, ma tukuya, ma musia nogo cherai tongo, khanai tongo. Chini oro selo duita nango. Buina ron masa supply ri phaio. Oro lama kasu koino buina supply ri, hwnkhe chwng ma man ba. Chini oro kaimya diba extra babe. Chini kha odhikar kwrwi diba twi nwngnani. Chini oro ma kainai. Je kainai hingo sinai sori klak lama chwng ro sai rinai. Khe chwng lama ro simiya. Tini simiya oro twi kasumani 2-3 doriya twi bo suka Prashanto MLA bo poisa thamika twi rina hinwi tago obostha no obostha twi maya. Naiphiya, naiphiya, naiphiya kasu kasu mano muti khe borok joma khai riwana hai riwana hin sai kalango tobo ri phaiya. Norok hai ma tong. Iko jephuru lama kasu aphuru kok ri kalango borok tophano phaiya twi maya. Ekbare kaham kai kala khe tang ba bar bar kasu nang bole chwng oro bo chini khe nogo kam kas kwrwi ja chwng tei nogo kam rok kwrwi diba. Chini oro 15-16 ta family tongo. Tei tin kala gari bai sing twi ri phaiya. Da bai tanani hinsi miya twi ri kalango twi sitra no mo babo gari buku phurang na selo po twi kalangya. Obo sabo ri bai sabo je bai sinai ri phaina sabo twi ri phai samiya chwngno. Mo thwina kam si twi mo twi. Norok tak tam nai? Chwng tak duita selo naio tei je sapta kaisa bisingo selo ma kainai duita selo ri khe twi ma ri phainai. Asole tini je oro road block khaimani, ang bektigoto bhabe saimaya, officially ang saimaya. Borok hothat khlai kasuka hinwi ang 9ta somoi khobor mankha. Othocho ang kasumani kono karon saimaya. Karon hwnkhe o jagao je 17 family tongmani, 17 family bisingo yang o jagao bong parao no kaisa mini tongo, kwtal khe kaijak, bisi hwnkhe 3 mas rok wngkhana. Aron hoiteno aat family twi manwi tongo. Hwnkhe tai noi family, tai je noi family tongmani, a family ni khe ayang Sorot Chaudhary hoite bo twi phai tongo. Twi phai phano operator ni karone abo twi borok sob somoi maya. Hai hinwi no chwng borok sob somoi maya hinwi no bong demand bagwi, jai hok arong twi mankha bo mankha, maya khe maya, norok twi gari bai twi phano nadi hinwi chwng gari bai bo twi rwi tongo. Hai phano borok tamo wngwi aswk chajak wngkha saimanya, tang khe bongni demand tongo tabuk khe mini deep tubewell kwnwi kainani bagwi. Hwnkhe chwng to o jaga mini deep tubewell kaina khe to kaimano, kaina bo chwng proposal to tongo. Hai phano chwng kaisa uansukmung wngkha khe jehetu oro Belphango kaisa deep tubewell kotor kainai ba, aron hoiteno twi bo tubu mano hinwi chwng abo jodi no dati wngkha khe ba abai khaiya hinwi chwng uansugwi tongmani. Hwnkhe oro je NSIDCL ni je road ni samung khainai rok, borok already wngko phan san jotono manjak, chini DWS hoite bongno phan rok rijak. Prai 1 koti 20 lakh moto bongno rang rijak. Borok a deep tubewell replace khainai, kwtal khe khlainai rwnani kok. Hwnkhe borok amo se thanai je January ni simi no, chwng December ni simi bongno kaidi kaidi hwnmani borok kaiya wng tongo. Hwnkhe borokno chwng onek bar kok saka. Bwskango thanai 2 din swkang DM meeting phuru bo o kok saka, hwnkhe chini chief engineer bai chwng meeting khai phuru chwng o kok alochona khaikha. Hai phano borok abo kuno step naya wng tongo. Kintu abo jeske phano belai important o deep tubewell borok khainani. Abo khaikha hwnkhe chwng saimanai je o jaga je uncover tongmarok ba uncover hwnwi le aswk besi kwlwi kwrwi tang khe ba tabuk kuno na kuno babe hoito house to house chwng deep tubewell ni twi rwmani bagwi. Agi to chwng hydrant point bai rwo, tabuk to nok nogo twi rwmani bagwi end point bwkhak twi kisa kom phai tongo. Aboni bagwi a je end point rokno cover khaina hwnwi no yang deep tubewell chwng tei kaisa abo replace khaikhe abo khaina hwnwi tongmani. Hwnkhe chwng tabuk kuno khaimaya wng tongo, a borok khaikha hwnkhe chwng abo bai chwng connection khainai. Jehetu borok tini o jaga bongni demand no kaisa mini deep tubewell ri hwnkha hwnkhe ba chwng rwnani hwnwi gosi, mini deep tubewell ri hwnkha hwnkhe ba chwng rwnani hwnwi gosika, chwng khai bo rwnai, chwng hoito sapta kaisa ni bisingo suru khaiano, hwnkhe abo paite paite hoito purai mas kaisa kasa kasi rw nangwi thangano. Hwnkhe sir, bongni tei kaisa kok silsa bong norok apni songni office ni hoite miya je gari bai twi tubui phaimani. O gari ni twi ekdom hamya, rumu duru duru hinwi samani omo khai bwswk. Norok office o check rok da khai roho? Asole chwng office o to sob somoi check khai maya, borok je deep tubewell ba mini deep tubewell borok twi tubo. A deep tubewell no onek somoi o kuno na kuno babe iron ni karonwi a twi chakrupjagwi iron contaminated wngwi nai a twi gula wngwi thang paio. Emnete puila je twi phai phuru khe abo kwchwng no tongo, oro hwnkhe iron ni bagwi abo gula wngwi thango. Hwnkhe Kwrwng kwrwng jaga je pump operator je twi sarokya wng tongmani, abono chwng chini hoite chwng kwbangma step najak. Chwng jehetu je pump operator ni je daitto hwnkha khe ponchayat se, ponchayat tei BDO se abono daitto najak. Karon hwnkha khe borok chini staff ya, borok ponchayat ni staff. Chwng hai phano chwng pursue ma khaio, ponchayat o hai khe bo chwng chini block o chwng pursue khaio, bongno jeske bono ekta time to time twi saroknani bagwi borok jeno public no hamper khaiya twi hinwi chwng pursue khaio. Kintu hai phano chwng nukjakha o jaga, bo jaga laggings tong saimaya, chini block ni hoite bo perfectly kuno action najakya. Hwnkhe ponchayat hoite bo am hai khe ekbar strongly action najakya. Abo borok no sai mansinai. Sir, apni ni sinimung? Ani bumung khe Monoranjan Debbarma. Poddobil DWS ni? Poddobil DWS ni SDO. SDO tabuk.